Hamre na longta Karlitang Kejengsi ACEM Khorsing Terangaphan Kachikimo. Khalun Hanse Se Kachilangjia Phan CEM along Akerap Kachuhang. Sorjun Hanse Aphan AASU Mate Asu Tiripi Klembangalong Ketapon. Pang e parlak anathu ning ki hangpik abang hubang phiatuma phan isi Birta kimi. Non ke bangji phaikuni ni phai inkora sirkep mate bhomkoru arni. Tara langso Karbi People's Hall along Northeast International Fashion Week Season 6 upon Kangkrong Kangsai mate audition padoji. Lasining ke hanghangatum warsai kimi chu endonik tha. Kangwai Ponji laki Miss, Mr, Kids Mate Osomar lapen Mrs Mate Sarpi Maratuma Phan. Ang Sose Kachiniji Aphan labangso a number 93654 92465 lapen 93655 62722 alongle home reignon. Kardom Neliman Sami Juli Bepi Nonarjo Ikha Birtang Tonpen. Ingdeng Trokebra Trok Karlitang CEM Khorsing Terangaphan Kachikimu Ponalong Arjan Kihi Kachapate Pensi Klim Somaratuma Phan EM Rupsing Teronpen Nong I Pajudon. Damtang Pharukre Sirkebra Phokebra Hini Aningkan Mikir Hills District Sengdet Pen Kechengsi Chief Executive Member Anghoy Kiki Poncheng Khorsing Terang Alang Likarli Phaikuni ni Phai Inkoraner Kep Arni Henlo. Alang Liphan Karbi Anglong Autonomous Council Pen Pineng Suri Hinira Inkoyaning Kan An Tirang Sang Hua Phan Kachikimo Ponang Deng Laki Trokebra Trok Apong Chikimo Pontanglo. Labang So Puthak EM Rupsing Teron Pen Perangkia Tuma Phan Lasonsi Nang Pachini Dunlo. An kan mana son tak taksi pining letota Khorsing Terang laso kacewayan ni Indeng Trokara Trok Ladak Hamdan Brang Sekretary long ta putot itum katalon ponji katalon pon padolo aso katalon long selitum kadu veladak aluhi tum hanjo phalo lapan alang li lam purkemu kadu beche thallo lapan adak sumaratum angbong alang li arjan kihi putaw jokte padu ponlo dan ladak Brang Sekretary long kadu be ongdung amutum jutong ponji alang li kacebani tum katalon pon padu ponlo. Aningkan bangta Phaikunia Chiklo ni Phaingkoraner Kep laki District Council Pen Karlitang Khorsing Terangaphan Kachikimo Pensi Aningkan Ningkan Bangbomlo. CEM Anghoy Kideng Cheng Khorsing Terang laki Pharukre Sirkebra Phokebra Hini Aningkan Bosik Achiklo ni Phaingkora Kethom Arni Pen Pharukre Sirkebra Phokebra Pho Aningkan Phaikunia Chiklo ni Phaithom Kepan Alangli CEM Anghoy Kilo. District Council ke hang kache song pon laki Pharukre Sirkebra plikya baningkan Karbia Dorbar pua song pensi kache song pangtang ponlo. Bonta isi kachoronang jalama bangke halabang so porahul songja angbong ning isi pen kache song karja pajok aporjum hek angbong sita District Council bangke Asam Sorkar atum piponang koklo. Lapuson ning kiding pen ke hangason kachwa pleng pon laki terang asang ho a obia kaya hota isi akichun thedung binonglo. Aningkan bang lapuson Khorsing Terangaphan Karli arni kachikimo asai council hin pendeng ponsi break jamading chikimo angdeng phurkimo ponlo. Lasonsi Hamren Brand Secretary Dasa Hemalongta Trokebra Trok angdeng Karlitang CEM Khorsing Terangaphan chikimo pon. Kachikimo awai kangalong manpeng pen kachetongdun EM Rupsing Teron Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso Vice Chairman Hetsing Rongphar Ahoya Maipu Richardson Hanse Seng Teron Habiatum Chetongdun Hamren Rongsopi Angkang Pregjam Loka Charlie Klim Sumaratum Pen CEM Karlitang Khorsing Teranga Mohor Arjan Kihi Kachepati Asaita Dengpong. News Report Rongbong Terang Karbiang Long Life Hamren.
Lakha incorrectly, Deopani MSC constituency arlo, Upper Deopani, Boha Kang Tuipen, kilometers get home kahelo, Dakiram Tokbiarong Amekar, Karlitang, Kehai Hanse Asupo, Kalun Hanse Amek, Kachechar Chederajok, KAAC CEM Tuliram Rong Hangapan, Se Kachelangjia Panpura Akirap, Kachohang. Kalun Hanse Alangli Ninkan get home aprangpen, Amek, Checharim Asondolo. Bonta alangli ke boy dera jok lapusi parek parak pen do bomdo la suang bong ke dam tang ningkan pen men amek hinita kache charche dera jok alangli ningkan isi plenglin amekawi pen donanglo Karbiang long live kila nufan kardom pajirlo pini nili tum nang kahomri lake lakhaing koi rapli Deopani MSC constituency angkang ladak upper Deopani mate Bohakang tui bupen Bohakang tui pen kilometer ke thomak ke hello ladak dakiram tok biarong mekar inut khalun hanse pu alangli kedam tang ningkan si apor pen alangli men amatsi amek avedet kuson si nilitum han birta pachini si nilitum pini nang humri iglo lasinon nangli tum fan paklang lo lake alangli Hanse sangho ahemik lo lahen lo alangli ke do ahem lo Bangkado kawe aphanle kathe angsita Khalun Hanse aphan ki kangting ku kasonsi paman detlo Laswa jok non ke alanglia chor kadom bepia bangsi boha kangtu elong broiler avua o chojordun si jopedap an esan cho ibomlo Bon setame alanglitum doktor along se kachelangdam ijiaja kong jaseme tangka kacholong thek thedera jok lapuan arnita hemdo koksi chechak nang lundo Nasa ajara bidi pen setame nang ravek tha pusi hanse asang hopen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hangaphan kachuningri padi krim alamthe pherangkia phan nang chethandun Kardom Tuliram Rong Hang alangli CM aphan nili kardom chuningri ilu phan nangli labangso mekiso operation ji aphan alangli phan kerap ka chuhang la lo ke di alang galang la si alangli labangso mekiso chilang long po la pen nangli pirthe che char po labangso phan si nangli non o ke chuhang ilu la alangli phan chuningri te nisai nili phan na kang hon la pen na kang inso nili phan du pu pusi nili ning chithi Kumane ningke mea korte injiratum kerap dunji aningke hangatum do pulote AGVB account 743401 23406 alongle agerap nangpali ikta chokji Lasonsi kopine karjunangji mate kachini pamija phan pulote 6002070653 laso a mobile number alongle nang humre iktami puta alangli hinpen nang pachini dunthu Bokajan pen ananterang Karbiang long live Langdunik tha jengtoi jengni pen langdunik tha Karbiang long moms dancing star grand finale mate payatum kekan kachapatelong Adim lage joicing doloi auditorium hall dipu lapen apora bangke anikang sampor phai get hompen Lapan bangso kachapatelong kachapatir pipon lake maipu Singja tiso chunbang arti chenthongpi bidi sarpi sangpi kache tarampia tumhenlo Lapening chibik tha kelang tuna bang phubang phitum ansetame anghwa deb kachi kubang tingning dere Kedamtang Phaigoni ni Phai Kret Roxy Arni Duliajan Along All Assam Student Union Asong Amapi Kapadoahut Karbi Anglong District AASU Mate Asu Akong Chutbang Sorjun Hanse Aphanta Tiripi Klembang Arpu Along Dengpon Tanglo All Assam Student Union Tiripia Hinpen Sorjun Hanse Aphan Karbi Anglong District Kapalangchari Ponje Aphan Kongchonbang Arpu Pekponderapi Puthot Alangliphan Tiripi Alongta Klembang Arpu Pekponlo Alangliphan Tiripi Alongta Keponang Kok Athe Alangli Amethang Asai Arpu Ke Klem Kedam Kache Paduk Angthek Thekpon Longsi Tiripi Alongta Klembang Arpu Pekponlo
Kedamtang Phaikuni ni Phaikre Troxy Arni Duliajan along All Assam Student Union asong atung amai pi kapadopona hotsi alang liphan bangsoarpu pekponlo laso phuthak kedamtang ni phai koraner cap Arni di phukla palong AASU di phu arwatum ning karong chepaklang ponsi sorjon hanse aphan amana pengpen karcho padopon News X report Karbenglong live MLA election nangkate bokboma jok break jam rachare asong atum amethang asong ka jepa haije aphanpura dode sangse mai ka padupon boma sonse lakha krepli korkanthi constituency ka parlo langlokso along rat thur pakpen BJP along ka jepa ogdona mai padupon Kedamtang Phaikuni ni phai inquiraner cap Arni Korkanthi constituency ka parlo langlokso pathua klamalong langlokso sakti kendra lapen renughat sakti kendra atum patirpi ponsi rat thur pakpen BJP along kachepa okdon amai padopon Korkanthi BJP mondol amai thu doloi inti kachepa hempu pon amai along KAAC EM Raju Tisu alohi sarpoa manpen chetongdo manpeng alohi Korkanthi VDC chairman Khogen Tisu Korkanthi BJP Mondola Chunbang Dhon Singh Ronghang Chunbang Chondro Intia Tumpen Danglok Penang An Manpeng Kedua Bang Phubang Phia Tumta Chetongdo Break Jam Asong Pen BJP along Kachepo Ogduna Tumaphan Kedeng Amay along Pangrum Pet Bang Trokner Kebra Sir Kep Abang Phubang Phia Tumaphan EM Raju Kiswa Hinpen Kangthum Karni Padu Ponsi Dengponlo Alang litung methanga song aphan aning ka chethe kawe lapen BJP rachare asong atung kaching thur amo ke klempon kimi ke thek dung longa joksi BJP along chepa ogdun lupusi BJP along ka chepa ogdun ni abang ku bang phiatum ningje ponrenting Maya long aluhi sarpu EM Raju Tiso Pendanglo kachetong don aluhi atum pen lam theke jai pona tengke BJP sarkar ke kiduk ke plak pin pensi kelang kapaching bar pona sarkar Nasi break jam rachare asong atum sitami BJP along si bang bomro lapen ke bangji MLA election na sitami BJP atum si high vet popu radaphan ani kapathe alam thanpon si mesen pen mai bachon pondo more than 80 Edo family almost 90 lapon Edo family kapre political party in Congress do APHLC do CPML do ESDC do lakado we parum pet pen mangsi more than 80 family atumang pini BJP long nangren dulu tapi dalang litum nadak tapusan iklim pun thengkam nongre la pente non bangke la Bharatiya Janata Party government mangre central government pen chenglok state government la pen ladak ka benglong council long pustame honorable CM ke tulon wahang sekarang bu kondet pen api bangke along homosti pen chenglok dak Korkanthi pustame penangan development asanam iklim pon person ke thekdam long do si लाइव थे दम लोग पेन बंसिन तुमता नोन मंके निंग चिथेलो जे बीजेपी सरकार तुम मंके कामर सरकार Dokmoka pen Samsung 80 Karbiang long live Bini Adap Abirta ke lapan sikang tonik lo domi thakmi arni kimi